Nyang nibak saah nyoe neutitip Teungku Samsul Bahri sajan kamoe di sinoe. Na beredar berita apapun yang telah tersebar. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Rasulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, pujoe keu Allah, seulaweuet keupada Rasulillah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kepada mandum rakan sahabat di mana pun berada, yang bahwa lôn Abiya Rohul Mudi, teumpat nyang nibak saah nyoe neutitip Teungku Samsul Bahri sajan kamoe di sinoe. Na beredar berita apapun yang telah tersebar mengenai Samsul Bahri, adék geutanyoe, aneuk geutanyoe, saudara geutanyoe, keuluwarga geutanyoe, yang tersebar berita fitnah yang dialamatkan kepada Samsul Bahri, maka lôn bri thée bak ureuëng droen mandum, si Samsul sajan lôn, sajan kamoe inoe. Gobnyan dari uroe meureumpok ngon lôn watée lôn woe baroesa, apé gobnyan ka bak lôn. Apé gobnyan bak jaroe lôn. Dan gobnyan hana geumeuh apé. Jadi, kepada rakan sahabat nyang ka cepat-cepat hana neutabayun berita dilée, hana neupeutrang ilée, nyang ka beredar di media, tolong dihapus. Hana peureulée ata nyan. Jangan menghujat, jangan menyalahkan. Na ureuëng salah, kita juga punya salah, siapa pun punya kesalahan. Ha, gobnyan hana, gobnyan cit sajan lôn inoe. Sibuk dengan kegiatan padum uroe nyang ka u likot mempersiapkan Maulid Nabi. Dan gobnyan roh dalam panitia. Panitia Maulid. Hana urusan sapeue ngon donya luwa, geubeuet nanggroe geuh. Jadi dalam hal nyoe, sekali lagi saya mohon, demi kenyamanan adék geutanyoe, keluarga geutanyoe, syedara geutanyoe, kepada rekan sahabat mandum, neusayang keu gobnyan, neusayang keu droeneuh, neusayang keu mandum-mandum juga, neusayang keu lôn. Bék meubeban that kamoe inoe. Nyoe ureuëng teumanyong bak kamoe macam-macam. Kamoe meuteupeue tan. Ka pulan, ka pulen. Ha, ék meutabeuet pi apé. Apé gobnyan bak lôn meu-udeb tan apé. Jadi sekali lagi, di ateueh kekhilafan, kesalahan dalam bermedia yang sudah, sudahlah. Jadi, pakon berita yang salah bagah that teusebar. Sedangkan bukon berita i Samson ibeuet Yasin teupot. Berita i Samson imeudalai malam Jumat, berita i Samson iék beuet uroe-uroe malam, nyan hana gosoe peugah. Kamoe di sinoe hana meuteupeue sapeue, pakon bagah that meusipreuk berita u luwa. Gobnyan sajan lôn inoe. Dah hana geujak sahoe pih. Inoe i dayah keudroe. Apé hana sajan, sapeue hana. Maka siapa pun yang telah menodai medsos mengatasnamakan Samsul Bahri, maka itu bohong. Tak ada, ya. Hana, tanya. Lôn sendiri gabuek lôn tanyoe. Pakon gabuek? Karena berita yang hana-hana peureulée, dum ureuëng telepon. Ih, teungoh iduek-duek keudroe lam bilék. Teungoh siap-siap keuneuk jak ék beuet. Maka di ateueh hal nyoe, lôn ateueh nama pihak lembaga, Telah memaafkan apapun yang telah diberitakan. Hana hai, hana masalah. Apabila sampai berita sesuatu dari orang lain bak punyueng geutanyoe, bék ilée bagah tapeucaya, neupeugah lé Allah, "Fatabayyanu." Ha, coba koreksi dulu, periksa dulu. Nyan keuh nyan sagai. Ateueh partisipasi, dukungan bak ureuëng droen, doa saban-saban tameudoa. Beuseulamat di dunia dan akhirat. Tanyoe beuseulamat, gobnyan beuseulamat. Tanyoe beumeuninggai dalam iman, gobnyan juga beumeuninggai dalam iman. Amin. Teungoh uroe kiamat saban-saban idéh tameurumpok di dalam syurga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka di ateueh berita nyoe lôn klarifikasi dengan kejelasan supaya jangan ada hal-hal yang macam-macam. Bék na berita yang tidak-tidak geutanyoe inginkan. Oleh karena nyan, lôn atas nama pihak lembaga, lôn peutrang peukara nyoe. Di atas semua pihak, saya mengucapkan banyak terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Droe keu Samson aman ini. Beuet, beuyakin. Insya Allah selesai.